Hadi bağırın hadi. Arabalar değil. Reis! Reis! Dur. Başkanım. Adana'dan geldik bugün. Donduk. Merhabalar. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Tanımaz olur mu? Sürekli ulaşmaya çalışıyoruz. Biz külliye, idari binalara kadar geldik. Sizi görmeyi çok istedik. Ay lütfen çok teşekkür ederim. Yok hayır Ahmet Selim çok oldu. Aslında sizi görebilmek çok yönlendik ama sonunda genel merkezden istihbarat aldık. Geliyor diye. Aşk olarak Milletin gönlünde Ey millet, ey devlet, pakisin